Seh man banta kerina kita serayan Tuhan i belang-belang GBKP, terkhusus man kam kekelengen kami serayan Tuhan i tengah-tengah Klasis Sekolah Langkat. Bas paksa enda, kuga kita banci jumpa bas channel YouTube Klasis Sekolah Langkatta, guna banci kita erlajar kerna bahan khotbahta i bas Minggu tanggal 1 Agustus enda. Ope denga si orati terdauhen, mari ras kita lebe ertoto, ertoto kita. Terpuji dingen termulia Kam, Dibata kami, bas kesempaten si iberekenNdu man kami guna banci kami erlajar secara virtual kerna bahan khotbah si man pesehen kami serayanNdu nandangi ngawan ni perpulungenNdu i bas Minggu tanggal 1 Agustus enda. Tuhan si masu-masu, si mereken kepentaren man kami, gelah ertambah-tambah pe gegeh kami guna mpeseh sura-sura Tuhan. Terpuji Kam, Bapa, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, i bas Minggu tanggal 1 Agustus, ntah pe Minggu Perawatan Inventaris Gereja, si jadi bahan khotbahta, ntah pe jadi bahan renungen, enda tersurat i bas Padan si Mbaru, e mekap i bas Matius 17 ayat 24 seh 27. Bagenda kata Tuhan. Kenca seh Jesus ras ajar-ajarNa i Kapernaum, reh si ngutip yuren Rumah Pertoton njumpai Petrus. Nina man Petrus, "Gurundu nggalar yuren Rumah Pertoton ntah lang?" Erjabap Petrus, "Nggalar." Kenca Petrus mulih, Jesus leben perkuanken ia nina, "O Simon, kuga nge iakapndu? I bas ise nari nge raja-raja doni enda ngutip yuren ntah pajak? I bas rayatna nari, ntah i bas kalak si deban nari?" Ngaloi Petrus, "I bas kalak si deban nari." E maka nina Jesus, "Adi bage, rayatna la nggalar. Tapi gelah ola tondel ukur kalak e erkiteken kita, to lawes ku doni engkawil. Apai nurung si pemena itangkapndu, uak babahna. I bas babahna idatndu kari duit pirak, cukup guna nggalari iurenku ras iurenndu. Buat duit pirak e, jenari galari iurenta." Enda katana. Kekelengen ni Tuhan, sieteh maka Bait Suci e mekap sada hal si cukup penting i bas pemerintahen bage pe kiniteken kalak Jahudi. Erkiteken konsep pemikiren ntah pe kiniteken kalak Jahudi ngatakenca maka adi Bait Suci mehuli, Bait Suci mejile, ntah pe i bas kalak Israel i bas perdalanen, e mekap kemah perjumpan. Maka Dibata pasti meriah iakapna tading ntah pe ringan i je. Kemah perjumpan ntah pe Bait Suci e mekap gambaren kehadiran Allah, kehadiran Dibata. Janah adi Dibata hadir, la banci lang, pasti mbelin pasu-pasuna dingen penemanina nandangi kalak Israel. E maka, pemerintahen, ekonomi, bage pe ras si debanna, pasti berkembang alu mehuli. Jadi kalak enda berusaha gelahna Bait Suci ntah pe Kemah Perjumpaan i bas paksa Israel bas perdalinen tetap mejile dingen mehaga. Jelas kal enda ituriken i bas bahan ogenta si tersurat i bas Keluaren 39 ayat 32 seh 43. Maka Kemah Perjumpaan e ilitken barang-barang si meherga, si mejile, gelahna banci Kemah Perjumpaan e jadi simbol kehadiran Allah. Janah adi sinen ka, maka i bas Keluaren 30, Keluaren 30 ayat 11 seh 16, enda pe iaturken maka tep-tep kalak Jahudi si dilaki lit tanggung jawabna guna nggalar iuren. Adi bas Keluaren 30 jelas ikataken Dibata man Musa, maka iuren e guna ngganti kesah man Dibata. Kekelengen ni Tuhan, aturen ntah pe kebiasaan si enggo ilaksanaken kerna nggalar iuren, bage pe kerna pehaga Kemah Perjumpaan si selanjutna i bas masa-masa pemerintahan kerajaan, ibangun me Bait Suci, tetap ilaksanaken kerna ngutip iuren bage pe pejile rumah pertoton ntah pe Kemah Suci. Janah sieteh maka pas masa pemerintahan Salomo, Kemah Suci e ibangun seh kal mehulina. Kekelengen ni Tuhan, i bas kegeluhen kalak Jahudi ntah pe kalak Israel, kerna aturen nggalar iuren bage pe pekena rumah pertoton ntah pe Kemah Suci e tetap ilaksanaken seh ku bas zaman Yesus. E maka sue ras konteks ntah pe situasi bas teks si jadi bahan khotbahta enda, si ertugas guna ngutip iuren njumpai Petrus ras Jesus guna nungkun kerna tanggung jawabna guna nggalar iuren. I bas si enda lit dua hal si banci sinen. Si pemena lebe mekap tuhu-tuhu, apakah pengutip iuren e ngutip ntah pe ndalanken tanggung jawabna guna mindo iuren nandangi kerina si dilaki i bas kalak Jahudi. Si peduaken, atau memang ia hanya menguji, ntah pe atena nipu Jesus. Perban sieteh maka guru-guru, kalak Parisi, imam-imam la atena ngena Jesus. Maka melala kal cara ibahanna gelahna banci Jesus itangkap. Mungkin salah sadana erkiteken la nggalar iuren rumah pertoton. Nah, enda perlu sirenungken situhuna, kai kin situhuna tujunna. Rikutken teksta, maka si ngutip iuren enda nungkun man Petrus kerna tanggung jawabna. Maka nina Petrus ngaloi, "Nggalar." Artina maka Petrus ras Jesus ntah pe ras ajar-ajar si deban selaku kalak Jahudi, maka tanggung jawab i bas nggalar iuren enda tetap ilaksanaken. Ya, tetap ilaksanaken. Kekelengen ni Tuhan, i bas teksta enda pe lit sada penungkunen si cukup penting kal sijawab. Ya. Perban enda kari rusur jadi perdebaten erkiteken adi ngerana kerna duit, kerna iuren, kerna sen i tengah-tengah gerejanta cukup sensitif. Banci mpeturah perjengilen. Kekelengen ni Tuhan, penungkunen Yesus nandangi Petrus kerna uga sekalak pemimpin ngkepkep rakyatna. Ertina i jenda ikatakenna, arah ja kin pemerintahen ndatken sen, arah rakyat ntah pe kalak si deban. Erjabap Petrus maka arah kalak si deban. Engkai? Erkiteken tujun sekalak raja, tujun sekalak pemimpin, la banci lang mensejahteraken rakyat. E maka, adi tujunna mensejahteraken rakyat, maka situhuna rakyat harus dibebasken dari tanggung jawab ntah pe iuren. Enda me situhuna tujun sekalak pemerintahen. E maka, sada sisi banci sinin maka pengutipen iuren pajak nandangi rakyat adalah hal si la pas. Adi memang tujun pemerintahen enda guna mensejahteraken rakyat. Enda sada hal si cukup penting si ilakoken, ntah pe pertanyaan si perlu sirenungken ras-ras i bas bahan teks enda. Adi sisederhanaken situhuna ku bas kegeluhenta, terlebih kegeluhen gereja, enda pe jadi pertanyaan besar. Arah ja nge kita mpehuliken Rumah Pertoton, kalak si deban, ntah pe jemaat? Menarik situhuna, arah ja situhuna kita mpehuliken Rumah Pertoton, kalak si deban ntah pe jemaat. Dan secara umum, tengah-tengah gerejanta, enda sada hal si cukup penting sirenungken. Secara umum, melala kal pembangunen ntah pe lelang-lelang pengumpulen dana untuk bangun Rumah Pertoton e, buen rehna i darat nari, arah kalak si deban nari. Ia melala mereken penampat. Hanya kadang kita situhuna si menikmatilah ninta, mempergunakenlah ninta Rumah Pertoton e agak kisat muat bagin. Ya. Enda jadi sada perenungen, apakah kita mengikuti konsep i bas pertanyaan enda atau pertimbangan-pertimbangan si deban. Tapi bas paksa enda kekelengen ni Tuhan, sada hal si cukup penting kal si ituriken Jesus man banta erpalasken teks enda. Adi pemerintahen kalak Israel, maka untuk kepentingan pemerintahen la banci lang harus ibahan upeti ntah pe pengutipen nandangi orang asing. Erkiteken i bas masa si e, pemerintahen e bertugas untuk memperluas daerah jajahan, janah melala kal daerah-daerah si mbaru si jadi kepkepenna. Ya, maka sada hal si biasa ibahan upeti ntah pe pengutipen nandangi kalak si deban guna mensejahterakan rakyat. Tapi si menarik i jenda, uga Jesus menyikapi keadaan enda. Ya. Uga Jesus menyikapi keadaan enda? Labo masalah kerna pengutipen-pengutipen si ibahan, apakah digunakan secara benar atau tidak. Tapi jenda Jesus mengutip sada, ntah pe nuriken sada penjelasen si cukup luar biasa. Gelahna ola tondel ukur kalak erkiteken kita, maka galarilah iurenta. Ya, galarilah iurenta. Kekelengen ni Tuhan, enda me kap kami sada hal si penting kal i bas minggu enda, minggu perawatan inventaris gereja. Gelahna ola tondel ukur kalak, galarilah iurenta. Ertina kai? Jesus ingin menekankan bahwa selaku kalak si erkiniteken, selaku kalak Kristen, maka tanggung jawabta selaku ngawan ni perpulungen e harus sisehken. Tanggung jawab selaku ngawan ni perpulungen e harus sisehken. Engkai? Erkiteken e berdampak ku bas kegeluhen pelayanan. Si pemena, adi kita selaku kalak Kristen la bertanggung jawab i bas nehken pelayanenta, i bas nehken perhatianta, i bas nehken tanggung jawabta i tengah-tengah gereja Tuhan, uga ninta jelma si deban pe ertanggung jawab guna mpekena-kena rumah pertoton Tuhan. Kita sendiri si beribadah i je, si make rumah pertoton e, gereja e, la bertanggung jawab. Janah berharap kal kita kalak si deban si bertanggung jawab. Enda kam sada hal si labo tepat. Nah, artina si pemena selaku kalak Kristen, tanggung jawabta harus isehken. Aminna pe mungkin bas sisi si deban, banci si nina, lit kang deba la ertanggung jawab. Tapi selaku kalak erkiniteken, tanggung jawab e harus tetap silaksanaken. Si peduaken, i bas kita melaksanaken tanggung jawabta, la banci lang pasti memiliki dampak yang cukup luar biasa nandangi pelayanan-pelayanan tengah-tengah gerejanta. Nah, i bas kita nehken tanggung jawabta, enda banci nampati i bas program, i bas pelayanan, terlebih i bas perawatan inventaris tengah-tengah gerejanta. Melala kal kita ngawan ni perpulungen hanya mengkritik, bercerita, nuri-nuri, kurang indah, enggo mejin, enggo ndekahsa, lanai terpake ras si debanna, nandangi inventaris gerejanta. Adi bage minda, adi bage minda ninta kari rusur, tapi kita hanya ngerana tapi tidak melaksanakan, situhuna hal si la mehuli. I bas wari enda kekelengen ni Tuhan ipersingeti kita maka kita memiliki tanggung jawab untuk mpekena-kena rumah pertoton. Kita memiliki tanggung jawab gelahna rumah pertoton e banci mehuli, banci sipake alu mejile, hikmat kita beribadah dengan Tuhan. Ya, tidak hanya menuntut, ini kan kerjaan si A, ini kan kerjaan si B. Tapi erpalasken kata Dibata, maka kerina kita memiliki tanggung jawab guna pekena-kena rumah pertoton. Terkhusus i bas minggu enda guna merawat inventaris tengah-tengah gerejanta. Si peteluken, i bas kita nehken tanggung jawabta, itu akan membawa dampak positif bagi orang lain. Artina kai? Maka adi kita pe ngawan ni perpulungen, i bas sada gereja, i bas sada runggun, ncidahken tanggung jawabta, maka orang lain pun pasti mau mendukung, ya. Jelma si deban pe pasti nggit nampati, terkhususlah siban misalna i bas acara lelang-lelang tah pe pengumpulan dana. I bas kita nehken tanggung jawabta, jelma si deban pe banci ikut serta, ya, ikut serta i bas nehken tanggung jawabna. Ya. La tondel ukurna, enda lang. Ya, ngidah kita lalap la nggalar iuren misalna, la kita nehken tanggung jawabta, ntah pe mungkin secara sederhana janji iman. Ya, janji iman adi lit acara lelang-lelang. Ntah pe bagin persepuluhenta, ntah pe bagin kerja raninta la sisehken. Enda banci erbanca tondel ukur kalak. Ya. Akhirna kerina ikut-ikuten banci menyebabken ceda kinirsadan i tengah-tengah gerejanta. E maka nina Jesus, "Galarilah iurenta gelah ola tondel ukur kalak." Artina kai? Ketika kita melakukan tanggung jawab yang benar, maka orang lain juga akan melakukan tanggung jawab yang benar. Tapi aminna pe jelma si deban la melakukan tanggung jawab yang benar, kita tetap harus melakukan tanggung jawab yang benar. Karena itu akan memiliki efek ntah pe dampak nandangi perdalanen gerejanta. Ya. Kekelengen ni Tuhan, enda me kap kami si cukup penting perlu sirenungken i bas bahan kebaktin Minggu enda. Tanggung jawab kalak Kristen i bas mpekena-kena Rumah Pertoton e harus sidalanken. Alu piga-piga poin si turiken kami ndai, gelahna dahin-dahin pelayanan tengah-tengah gerejanta banci erdalan alu mehuli. Janah si terakhir, enda kuasa Tuhan. Ya. Adi ateta nehken tanggung jawabta, adi ateta nehken partisipasinta, lit ukurta guna erban si mehuli nandangi Rumah Pertoton Tuhan, maka Tuhan pasti mencukupkan. Ya. Arah pendahin, arah usahanta, arah buatenta lit, Tuhan pasti mencukupkan kai si harus sipeseh nandangi Rumah Pertotonna. Seri bagi si ikataken Yesus man Simon Petrus, "Tong kawil kam, ikan si pemena kari datndu, bias nggalari iurenku ras iurenndu," nina. Lit kari sen i bas babah ikan e. Menarik cara Tuhan, ya. Ketika kita mau peseh tanggung jawabta nandangi Tuhan, nandangi gerejana, Tuhan pasti mencukupkan. Hal si luar biasa kap situhuna uga cara Tuhan. Ya. Tapi adi dekahen nge kita ngukurken, "Aku la bias, aku la bias," i bas nehken tanggung jawab, tapi kita rusur jungut-jungut ras si debanna, "Bas aku pe kurang, kai pe kinilalap gereja enda," ninta. Ya, Tuhan pasti melihat itu. Karena mungkin lalap kita kekurangan. Tapi adi seri ras teks enda ndai, ketika kita mau bertanggung jawab pekena-kena Rumah Pertoton, kita mau bertanggung jawab terhadap Tuhan, Tuhan selalu buka jalan. Ya, Tuhan pasti nuduhken dalan. Ya, labo kita kekurangan, labo kari e nguraki pengalonta, tapi mungkin akan bertambah. Karena itu rencana Tuhan. Jadi, enda me kap kami si banci kita bertukar pikiran untuk bahan Hot pengkhotbahta i bas perawatan inventaris gereja enda. Gelahna min radu ras kita kerina ikut muat bagin i bas pekena-kena rumah pertoton Tuhan. Aminna pe mungkin lit seksi inventaris, labo kepeken tanggung jawabna sisada. Tapi kerina ngawan ni perpulungen punya tanggung jawab pekena rumah pertoton Tuhan, merawat inventaris. Ya, ula kari kalak si mpekenasa, kita cedaisa. Tapi kerinalah kita mpekenasa, gelahna rumah pertoton Tuhan e mehuli. Ketika rumah pertoton Tuhan e mehuli, jelma si deban pe meriah ukurna ngidah gerejanta, ngidah kinirsadanta. Dan yang pasti, i bas kerina si e termulia gelar Tuhan. Enda mungkin sitik si banci ituriken kami, i bas kita mempersiapkan diri peseh Kata Dibata nandangi ngawan ni perpulungenta. Tuhan si pengasup, Tuhan si masu-masu kita. Amin. Ras kita ertoto, toto kita. Sehken kami bujur man bandu, Tuhan, enggo kami banci erlajar kerna katandu. Pasu-pasu kami kerina anak-anakndu, bereken gegeh kengasupen kepentaren man kami, gelahna banci ipeseh kami, banci ituriken kami sura-sura Tuhan, labo sura-sura kami. Banci ipeseh kami, banci ituriken kami kata Tuhan, labo kata kami. Ajari kami kemahenndu, Bapa. Sebab reh kami ertoto i bas gelar Jesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami. Amin.